Lisa, fwy o does gyn ti fath i ni wan, lle fath mwy melys? Rhywbeth mwy melys, ond hefyd, wrth gwrs, dyw toes ddim yn gorfod bod yn felys nac yn sawrus. A chi'n gallu ychwanegu siwgr i wneud toes melys a rhywbeth fel parmesan neu perlysiau i wneud yn sawrus. So, ni hanfod yr un yw'r pethau, jyst chi sy'n newid ychwanegu, ie, a newid y blas. Ond yr toes arferol sydd gyda fi ar eich cyfer chi nawr, a dwi'n mynd i ddefnyddio peiriant, ni'n mynd nawr yn hollol wahanol beth ydyn ni gynne, mae hwnna'n cymryd oriau, mae hwn yn cymryd, wel, falle newn ni fe mewn 30 eiliad. So beth yw enw hwn? Yr short crust. Short crust. So, 250, yr un faint o blawd a gynne, a wedyn, menyn. So hwn yw pethau fel mince pies a pethau fel? Ie, mince pies. Quiches bach? Quiche, unrhyw beth lle mae eisiau toes arferol. Felly, ni jyst yn dod i hwnna ymlaen. Os na'n peiriant ych chi rwbo fe mewn nawr amser yma, a wedyn mewn ag un wy. A mewn dim amser, mae gyda ni bron a bod, pelen o does. Dim cweit, falle bod i angen tamed fwy o ddŵr ychwanegol. Ond chi'n gallu gweld nawr, os allwy swnio hwnna mas. OK, so fe'n disgwyl yn bert fel yna, ond mae'n gallu dod... Ond hwnna'n lot yn rhwyddach i wneud. Lot yn rhwyddach, ie. Os nag ys peiriant gyda chi, fel wedes i, newch e a llaw, rhywbeth fe mewn â llaw, a wedyn ychwanegu'r wy, a mae gyda chi toes sy'n yn debyg yna. To byddwn ni yn dod i fe yn yr oergell, achos mae to yn caledu'r menyn, ti'n bach, mae'n edrych yn haws i ddelio gyda, a hefyd mae'n arbed iddo fe i shrinco nôl yn y ffwrn. Ond ar gyfer hwnna wedyn, so eith hwnna i'r ffwrn, i'r oergell, mae gyda ni un wedi wneud yn barod fan hyn, gwmws yr un peth, dyna'r un pelen o does, dwi wedi torri fe yn hanner. Fi wastad yn ffindio fe'n rhwyddach i rolio hanner mas ar y tro. Dwi ddim yn mynd mor fawr ac yn y blaen. Ie, haws i reoli. Odi, a tip bach arall, os na chi am wneud lot o fes ar y worktop gartre, dodwch bach o clingffilm o dano. Gallech chi ddod i fi dros y top fyd, ond o dano, jyst yn rhwyddach, wedyn, popeth wedyn yn daclus o dano. Ond yw'n rhwydd i wneud mewn ffordd i sbwylo? I wneud camgymeriad. Ie, twar e gormod o fe am wedi sbwylo. Os ych chi, siwrne chi'n rhowlo fe unwaith ac i dorri fe fel hyn mewn i cilchodd bach, bydden ni wedyn yn defnyddio'r pieces ma, falle arrolio nhw unwaith to, ar ôl ni dodwch yn y compost neu yn y bin. Achos fe law, ni efo ar y da, pan mam yn neud. Gweithio gormod ar fwydyn, ie. Ie, yr arholiad gyntaf sy'n wastod ore. So beth sy'n digwydd os mynd yn arrolio fe ormod? Wel, mae'r gluten yn cael ei weithio a mae'n mynd yn tyff. A beth oedd mam gi wastad yn neud, am fam, oedd defnyddio pieces fel hyn, yn wedi os gwynedd hir gyda chi, so chi'n mynd i twlle, yn wedi os chi'n neud quiche, defnyddio hwn wedyn mwyn gwasgu yr toes mewn i'r gwylod fel yna. Os eisiau prynu teclyn? Nagos, yn gwmws. Nawr, beth nes i gynne oedd arbrofi gyda clingffilm. A beth nes i oedd defnyddio, gewn ni wared hwn nawr ten, a ddodes i clingffilm dros y top fel hyn wedyn, a fe ddodes i yr peli bach yma, neu ffreis y tro yn iawn, mewn mwyn gallu coginio rhai nawr yn blind fel maen nhw'n gweud. Chi moyn coginio'r toes heb llenwad, a yn y pen draw wedyn mae gyda chi rhai bach fel hyn. Nawr, mae clingffilm a clingffilm i gael. Mae rhai yn fwy addas i'r ffwrn nag eraill. Trwy wneud hyn, beth o'n i'n gallu wneud gynne, oedd dod i'r peli bach mae ceramic mewn mwyn bod nhw'n cadw'n llyfn. Ond fel gwylwch chi fan hyn, dodes i rhai mewn wedyn heb y clingffilm, a maen nhw yn rhwydd i ddod mas, ond pidwch yn neud e fel yna os ych chi'n defnyddio blawd self-raising mwyn cael et yn bach yn fwy fluffy, achos mae'n codi trwy'r peli bach a mae'n mynd yn bach fes. Ond chi'n dod i hwnna yn y ffwrn am ryw 10 munud, cwarter awr yn unig, a wedyn tynnu nhw mas, gellen nhw oeri, dod i'r peli bach nôl le maen nhw'n dod o, a wedyn mae gyda chi yr... Gwych, mae'r toes wedi cael ei wneud. Felly beth yma'r llenwad, Elisa? Y llenwad, dwi'n defnyddio llenwad debyg i cheesecake, so fan hyn mae gyda fi hufen dwbl wedi chwipio lan yn galed fel yna. Yn hytrach na yr hufen neu'r caws meddal arferol, dwi'n defnyddio mascarpone fan hyn, felly mae gyda fi ddoi, ryw 500 gram o mascarpone, a na gyd sydd angen wneud nawr yw cyfuno yr hufen a'r mascarpone gyda'i gilydd fel hyn, gyda ryw 100 gram o flawd, siwgr eisin. A wedyn cyfuno'r cyfan, newch yn slow fach, neu bydd gyda chi cymyle o eisin. A yn y pen draw, gallwch chi ddodi fe yn mewn i bag bach fel hyn. Gall hwnna i aros yn yr oergell, tan bod chi'n barod i weini, a wrth gwrs, siwrne hwn yn cyffwrdd ar toes, mae yn mynd i wneud y toes yn bach yn fwy glib. Ie, lle paratoi mor hwyr a phosib cyn i bita. Newch y llenwad, newch y gadw nhw oeri wedyn ar ôl dybas o'r ffwrn? Ie, rhain yn gorfod bod yn o'r, wrth gwrs, achos o'ch chi'n mynd dod i hufen mewn i toes twym. Hwn yn yr oergell yn o'r, a wedyn chi jyst yn llenwi'r rhain, a wedyn wrth gwrs